arkadaşlar, dersime hoş geldiniz. Ben İngilizce öğretmeni Ramazan. Bugünkü dersimizin konusu vowel sounds. Sizinle beraber bir önceki dersimizde consonants dediğimiz ünsüz sesleri ele almıştık. Bu dersimizde ise ünlüler grubunu inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Şu tanımları yaparak dersimize başlayabiliriz. Vowel sounds dediğimiz bu ünlü ses grupları kendi içinde 3 ayrı başlıktan oluşuyor. Bunlardan ilki monophthongs dediğimiz bir hecesinde bir ünlü barındıran sesler, diphthongs dediğimiz bir hecesinde 2 ünlü barındıran sesler ve triphthongs dediğimiz bir hecesinde 3 ünlü barındıran ses gruplarıdır. Bu dersimizde sizinle beraber sadece monophthong ve diphthongs başlıklarını ele alacağız. Haydi başlayalım. Monophthongs dediğimiz bu grupta az önce de söylediğim gibi bir hecesinde bir ünlü barındıran seslerdir. Şu görmüş olduğunuz 12 ayrı vowel sound İngilizce'de monophthongs dediğimiz ses gruplarıdır. Gelin sizlerle beraber bunları daha iyi anlamak için birbirlerine benzer olanları aynı anda öğrenelim. İlk ses gruplarımız I ve I sesleri. Bu ikisinin farkı birinin uzun, bir diğerinin kısa olması. Zaten gördüğünüz gibi iki nokta hangi vowel'ın yanında olursa olsun o sesin uzatılacağı anlamına geliyor. I ve I. Örneklerimize bakalım. Bit, bit. Sheep, sheep. Seslerinde olduğu gibi. Bir diğer grubumuz ise E ve A. Bat, that. Bait ve they. Bir diğer ses gruplarımız ise U ve U. Normal U sembolüyle gördüğümüz bu sembol İngilizce'de uzun U'yu temsil ediyor. Alttaki ise kısa U'yu. Pull, pull veya shoe, book seslerinde olduğu gibi. Bir diğer grubumuz ise açık E dediğimiz A ve O sesleri. Maalesef bu iki sesi üretirken bazen problemlerle karşılaşabiliyoruz. Kötü ve kedi anlamlarına gelen sesleri bizler genellikle bat, cat diye duyuyoruz. Halbuki bu sesler açık E dediğimiz gibi çenemizi aşağıya doğru indirmemiz gerekiyor. Bat ve cat seslerinde olduğu gibi. Bir diğeri ise O ile başlayıp U ile biten O sesi. Bu sesi de üretirken yine yanlış telaffuzlar duyabiliyoruz. Yani home, go gibi kelimeler yerine home, go şeklinde bu sesleri üretmek zorundayız. Ters C ile gösterilen bu sesimiz O sesiyle başlayıp yine O sesiyle bitiyor. Door veya war kelimelerinde olduğu gibi. Bir diğer ses grubumuz ise A sesleri. Bu iki sesin birbirinden temel farkı üstteki uzun ve açık bir A iken aşağıdaki kısa ve kapalı bir A. Açık ve kapalı terimlerini çenemizin durumunu belirtirken kullanırız. Yani üstteki ses açık dediğimiz A, çenemizi aşağı indirdiğimiz bir ses. Maalesef bu seslerin üretimi esnasında yine problemlerle karşılaşabiliyoruz. Baba ve anne kelimelerini karşılaştıralım. Baba uzun ve açık bir A iken anne kısa ve kapalı A'dan oluşuyor. Father veya mother gibi. Veya far veya car kelimeleri uzun ve açık A'dan oluşurken cut, but gibi kelimeler ise kısa ve kapalı A'lardan oluşuyor. 12. ve sonuncu vowel'ımız ise kendine ait bir adı olan şıva sesi. Bu ses İngilizce ses sisteminde en çok kullanılan vowel'dır ve aynı zamanda en önemli vowel'dır. Peki nedir şıvayı bu kadar önemli yapan? Dünyanın bütün dillerinde hece vurgusu dediğimiz ortak bir özellik vardır ve bütün kelimelerde mutlaka bir yerlerde hece vurgusu bulunur. Şıva dediğimiz bu en önemli sesimiz ise vurgunun olmadığı yerlerde devreye girer. Yani İngilizce'de bir hecede vurgu yok ise o hece şıva ile okunur. Peki şıva sesi Türkçe'de en çok hangi sese benzer? Şıvanın Türkçe'de birebir karşılığı yoktur. Fakat benzemesi açısından ı sesine benzetebiliriz. Fakat tam olarak ı değil. Tarzı bir ses. Şimdi örneklerimize bakalım. Kale anlamına gelen fort kelimesini inceleyelim. Bu kelimedeki o normal bir o sesi. Fakat bunun başına come diye bir ek getirdiğimiz zaman elde ettiğimiz yeni kelime comfort değil de comfort. Neden? Çünkü ikinci hece vurgusunu kaybediyor ve artık şıva ile okunuyor. Örneğimizi biraz daha genişletebiliriz. Able kelimesini ele alalım. Bu kelimenin vurgusu ilk hecesindedir. Able şeklinde okunur. Az önce oluşturduğumuz comfort kelimesiyle bunu birleştirelim. Normalde comfortable olması gereken bu dizilim aslında
comfortable şeklinde olur. Yani araya şıva girerek vurguyu kaybettirir. Bir diğer örneğimiz ise yüz anlamına gelen face kelimesi. Yine bunun başına bir ek koyalım ve yeni kelimeyi okuyalım. Bu kelimeyi bizler surface değil de surface olarak okuyacağız. Yine aynı şekilde ikinci hecedeki vurgu düşüyor ve yerini şıvaya bırakıyor. Vowel sesleri birbirinden ayıran 4 ayrı özellik vardır. Bu özelliklerden ilki tongue height dediğimiz dilimizin yüksekliği, frontness, backness of the tongue dediğimiz dilimizin ileride veya geride oluşu, lip rounding dediğimiz dudağımızın yuvarlak oluşu veya olmayışı, dördüncüsü laxness veya tenseness dediğimiz yanaklarımızın gergin oluşu veya gevşek oluşu. İşte vowel sesler 4 ayrı başlıkta ayrı ayrı incelenir. Evet, bu 4 ayrı ayırt edici özellik vowel sesleri birbirlerinden farklılaştıran özelliklerdir. Gelin sizlerle beraber consonant seslerde oluşturduğumuz gibi bunların da bir tablosunu oluşturalım. Ve yine şu dipnotu düşelim. İngilizce öğrenimi veya öğretimi adına bu tabloların öğrenilmesi bizler için çok yararlı olacaktır. Başlığımız ise diphthongs dediğimiz bu sesler. Başta da tanımını yaptığımız gibi bu seslerin en önemli özelliği bir hecesinde 2 ayrı vowel sesin olmasıdır. İngilizce ses sisteminde 3 ayrı diphthongs vardır. By, time kelimelerinde olan I sesleri, boy, toy kelimelerinde olan oy sesleri, how, out kelimelerinde olan au sesleridir. Evet sevgili arkadaşlar, sizlerle beraber vowel soundları da incelemiş olduk. Destek olmak adına kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.